Oria ringe rituko riogochengera bari babwato borema nige county ya Nyamira yachengera ritukerio asegeti gyekerenyo asekera oyomo aboriwe kurenda obosibore bwabo bare no borema kokwana chinga kiecho niga babwatani kurwa se county yeye baomerana aseganga yokorokyo bwanchani naboigo korokia inga ababare no borema naborubwo nigo babwente konyora obwene bwabo buna muntu nde wensi ense moyende abako anigo bakwanira enchirengiya yogokora chisegi chegenka anena se chiamate naboigo kuboria abantu chingaki baetanire chimeme kose bataraigwa na se chinkwana kugayana amangana yo ase omurembe elio kogenderera komenya no murembe muna abantu abamo umuriketo Fatgada Gisemba nigekerana chinsemecho nagotorendia orobotiro kubwatia Ekero ensengima yachengera umuyiga bwabaria babwate oboremani goboigo kurwa ase county ya Nyamira yachengera umuyiga oyoiga oyo okorekana imeye ward ya Ekerenyo kunansikanande litororo nanje nachire go celebrate litugeli galia barema kwa ma persons with disabilities twarorenge kena abantu abaiga ande nabakonyora bachaire batigire no nyanyomba batari kumanya no ningi kegete lakini rero basokiria so bonge abarenga mona intugaiga twarorire gento kedi bakonyara neke batai kunyara onona akira serikali itongambie mone senge njoko beka litugeli nabarubu bainyoru baiguna barubu na mwanya bantu bale kukwana ekero kyomuyiga oyoiga nigo muteneneri onga imeye county ya Nyamira Fontina Nkare oyeboigo omuwakirisha omubunge bwe county ya Nyamira omuskeche rusha mumanyi nigo aburia abantu anene baria bakubanengeta na kubatanana abo bare no borema batige na kubarurabna abantu bande ase atebabna yabise yomuwakirishi bwabangina omuskeche rusha mumanyi nigo baraje kubaimukeria egetambukero baria baranyorekane nerimocho kunaba mubabo balia gender based violence bali bakurwani wanka bachaire babisire bitukolia lero twaita ko baorokianga nchera ende yonsteyo mokuangwa barobu mwanya bantu na barobu mukonyara bale kokora kende yonsi na bali bande bonsi pibako baligereria asobobe ase ofisi yo mongi na cherusha mumanyi ntogoro na tebanga na baimokerie getambokero balia bago chikochaya barema na imokerie getambokero balia bakurwania abagaka babo inka na imokerie getambokero balia abanyina bago itunyomba amona abagaka kurwase bitabo byoburendi nigo baeneke buna ebaraje korenda obosibure bwabaiga bare no borema elio kwenekia buna nabarabwo nkobanya bare buya Rebecca Memoria, Inspector ya Polisi, Deputy OCS Ekerenyo Police Station, ambao pia ni walemavu. We are celebrating their day today. We want to remind them that they are blessed and the government and the police department tuko pia mbele sana kupigania haki zenu, and whenever you feel intimidated, please come forward. Working together with the Nga officers, working together with the village elders, the Nyumba Kumi initiative, tunajua mambo yatakuwa vizuri na kila mtu atapata justice yake. Kubwatikana naya nigo omo MC omochore bwekiama kya UDA imeye county ya Nyamira Doris Nyamanga ensemo yaye akwanira biria arange bikwirera kisegi chegenka kogendera komentekana anene asichi amate engana boigo yagikeriwa amonabwo baikirana asumuyiga oyoiga orero na kugania chinkwana kwegwari bagari nene asukugayana umuchando. Tuliweza kuangalia vyanzo vya kuwa na dhuluma za kijinsia, tukisema mojawapo ikiwa ni matumizi ya miadarati na vileo mbalimbali vimeweza kuchangia kufunjika kwa familia mbalimbali. Kwa hivyo siku ya leo sisi tumejiunga na wengine wote duniani kusema kwamba tunapinga dhuluma za kijinsia. Mukungu osunyuntu orokarabu tebe kene nkwagetu onyu musata ko osunyuntu orokarabu teba nkwagetu nande bintebi gatobugikeri muno egesakukyo mubusi anye chimeme chianganire nyomba isaransa paramasabo Suruisa mangana hii numweka mokole inumweka bobisi. Hingo reporter Getembe kurwaiga Ekerenyo ime ye bunge ya North Mugirange County ya Nyamira
Jeff Atigad Kisemba.